Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, tajmaɛt n Dda Muḥend Saɛid. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi kra n yisallen ɣef tilɣuɣa n tmurt-nneɣ, ad d-nawi kra n yisallen ɣef ayen d-iḍerrun dagi ɣur-neɣ, u mebla ma nettu kra n yisallen diɣen ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie. Ayen ara d-yerren lwelha surtout d timlilit ara d-yilin azekka deg unnar n 5 juillet ɣef 4 tmeddit di Lezzayer tamaneɣt. Ad nuɣal ɣur-s akka, ad nuɣal akkit ɣer isallen akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi yiwen yiwen isallen-nneɣ, u diɣenni, ma ad tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim awal-nwen ɣef wayen d-iḍerrun. Ad nebdut s tilɣuɣa ass-akini, la Ligue 1, llant-d kra n temliliyin, tella yiwet tettwawexxer, tin CRB akked Burǧ Buɛrariǧ, meɛna llant-d xemsa temliliyin nniḍen i iɛeddan anda les attaquants vraiment xedmen ṛṛay-nsen ass-akini di les défenses, trebbuyaɛ ladɣa i d-yerzan, c'est-à-dire wid i ixedmen déplacement d widak i yeččan tiyita. Ass-akini, ma tebɣam ad d-nwalit le score le plus large d win n la Saoura contre l'US Biskra, rebɛa yiswiyen ɣer ulac. Ça a tonné, akken qqaren, du côté n Saoura. Sin ɣer-s ula d l'USMA, ass-akini, l'attaque-ines telḥa mliḥ, telḥa mliḥ, tlata yiswiyen ɣer ulac, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen. Iswi amezwaru yettwaseǧǧel di dqiqa tis 35, ur vérifiɣ ara mliḥ l'information, mačči di dqiqa, di la seconde tis 35, yewwi-tt-id lkuza-inu, iwumi qqaren Belqasmi. C'est un cousin par, voilà, d yisem kan, voilà. Nettmenni-yas, bien sûr, ad yenǧeḥ, ad yaẓ ar zdat. Sin ɣer-s, Nnad diɣenni tewwi-d tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Relizane ass-akini deg unnar n 20 ɣuct. Ma d Belɛebbas terbeḥ ass-akini, acḥal ayagi terja ad terbeḥ, ass-agi terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Skikda, la JSM Skikda. Voilà, ma d l'Olympique Mdiya, l'Olympique n Lemdiya, nettat di tama-s, teṭṭef-itt, icekkel-itt le CSC Constantine yerza ɣur-s, xedment ulac ar ulac, ur yiwet ur d-tewwi iswi, donc, voilà, amek i teḍra ass-akini. Azekka, bien sûr, ad d-ilint temliliyin timeqqranin, en plus tin n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer deg unnar n 5 juillet, ad d-tili diɣenni temlilit n Sṭif akked l'AS Uclef. L'AS Uclef, akken teẓram ussan-akini, da terbeḥ un score large, da texṣer nettat un score large. Ma Lmuludya n Wehran ad turar nettat ad testeqbel le Paradou, le Paradou u le MCO tban-d belli teǧhed tineggura-yakini. Ma d Ɛin Mlila ad d-terzu ɣur-s Lwidad n Tlemsan. Voilà, donc le plan général ar wanda yewweḍ, anda tewweḍ tilɣuɣa. Ass-akini, ma tebɣam ad d-twalim le classement ar wanda yessaweḍ, akka ad twalim la JS Saoura attan deg umkan amezwaru s 29 tneqqiḍin, turar 14 temliliyin, mazal-as yiwet n temlilit, donc tuẓ ar zdat, tufa iman-is akken iwata. D Lemdiya, donc ass-akini mi texdem match nul, teqqim kan deg umkan wis sin, 28 tneqqiḍin, turar akk timliliyin-nnes. Sṭif attan deg umkan wis tlata, turar s 12 temliliyin, tesɛa 27 tneqqiḍin. Lmuludya n Wehran tesɛa 24 tneqqiḍin, attan deg umkan wis rebɛa, d acu turar 14 temliliyin, yiwet kan i tt-ixuṣṣen ad turar azekka. Ɛin Mlila nettat tesɛa 23 tneqqiḍin, tesɛa snat temliliyin en retard. L'USMA attan deg umkan wis setta, tesɛa 21 tneqqiḍin, turar 14 temliliyin. Ma la JSK attan deg umkan wis sebɛa s 21 tneqqiḍin, d acu mazal-as tlata temliliyin, 12 temliliyin i turar, d acu kan azekka ad turar yiwet temlilit contre Lmuludya. Ma d CRB, akka tettwalim, tesɛa un grand retard, un grand retard vraiment extraordinaire. Attan deg umkan wis tmanya, tesɛa 20 tneqqiḍin, u tesɛa xemsa temliliyin en retard, xemsa temliliyin en retard. Ay ɛaǧaba, ar wanda ara tessufeɣ CRB akkagi, xemsa temliliyin en retard, c'est beaucoup. Voilà, ma d Bordj Bou Arreridj attan deg umkan wis 20, s rebɛa tneqqiḍin, 14 temliliyin i turar. Skikda deg umkan wis 19, s tmanya tneqqiḍin, u d nettat turar 14, Magra, presque la même chose, 10 tneqqiḍin, deg umkan wis 18, d acu tesɛa 14 temliliyin i turar. Biskra turar 15 temliliyin, tesɛa ḥala 13 tneqqiḍin. Voilà, tikini d les équipes cwiya i yenḍerren depuis le début n championnat-yakini. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel kra isallen nniḍen. Tura ad d-nuɣalet ɣer isallen n la JSK. Ass-agi yeffeɣ-d s wudem unṣib di la JSK yiwen usali i d-yeqqaren belli am tamsalt-nni, taluft-nni n Diawara Banu, tamsalt-is ad tessefru la FAF, la FAF ara ixellṣen ayen i s-tettwalas la JSK s 60000 les euros, ad ten-txelleṣ la FAF, d acu ad ten-id-tekkes deg yedrimen ara d-yuɣalen normalement deg yedrimen ara teṭṭef la JSK en principe di turarin-nni i turar i les poules. Donc, txebber-d ass-agi la JSK belli tamsalt-akini dayen tefra akkagi, niqal yekker kra n wawal sya u sya, ad ruḥen dossiwat ar ccreɛ akkit dinat, ar wanda qqlen yidrimen, ar wanda akkit. I taggara, ihi, tefra-tt la FAF, akkagi tura, ad ttwakksen deg yidrimen i ilaq ad d-kecmen ar la JSK, donc ad ttwakksen, ad txelleṣ, umbeɛd tamsalt ad teddu akken nniḍen imahat, ur neẓri ara. L'essentiel d waki d-tenna la JSK ass-akini, donc, akka d-tettwalim dakini, l'article i d-nexdem, la JSK a annoncé vendredi le règlement définitif de l'affaire du joueur burkinabé Diawara Banou à travers la FAF qui a procédé au versement de la somme due, soit 64 000 euros. Elle sera défalquée, entre guillemets, la JSK dakini, c'est un texte de la JSK, à la JSK sur la prime à sa participation à la phase des poules de la Coupe de la CAF, a ajouté la même source. Voilà, donc la Coupe de la CAF, hein. Voilà, ur nefhim ara amek akka tamsalt-agi, mais voilà, d acu i d-nnan. Rnan nnan-d dakini, smektan, bien sûr, la FAF réclamait l'indemnité de transfert et l'option d'achat due au club Bobo Dioulasso relative au joueur Diawara, recruté par la JSK en 2015 et transféré en 2016 en Égypte, qui n'ont pas été honorés. Voilà, d acu i d-yeffɣen ass-agi-akini ɣef la JSK, ass-agi i d-yeffɣen s wudem unṣib, donc tamsalt n Diawara tefra, d aɣbel au moins i la JSK, i la direction n la JSK, i wiyaḍ. Voilà, c'est l'essentiel. D ayen kan i nezmer ad d-nini dans l'immédiat, bien sûr, ad nwali ar zdat ma yella uɣbel nniḍen, neɣ ma yella kra isali nniḍen i d-tewwi la JSK, bien sûr, ad t-id-nawi. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen-nneɣ, bien sûr, n wass-akini. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel akka ciṭuḥ isallen-nneɣ. Ass-akini, yeffeɣ-d daɣen asali, ikemmel, ad d-iniɣ, surfet-iyi, yettkemmil leqdic-nni upanturi n les tribunes, akked le virage, akked unnar umenzu n novembre, sɣur kra ilemẓiyen volontaires i yerzan ar dinna, bac ad peinturin aux couleurs du club, xedmen yiwen leqdic lɛali, donc, ass-akini ikemmel lxedma-nni n usbaɣ, asbaɣ n unnar anda ttɣiman les supporters, akka tettwalim dakini, c'est une ancienne photo n ssmana iɛeddan, i d-yewwi le comité national des supporters de la JSK, d netta i tt-id-yebḍan di la page Facebook-ines. Voilà, ikemmel leqdic, d ayen lɛali, d acu kan, mazal, mazal ur d-iban ara i weqt ara uɣalen imsebɣiyen neɣ les supporters ɣer wennar bac ad ḥeḍren timliliyin. Ar tura ulac, au contraire, il y a risque ur d-ittili ara akk, axaṭer mazal tamsalt n waṭṭan Covid, mazal-it ittezzi, mazal il y a même akukru bac ad yagrivi ɣef wayakini, donc, imahat d lɛali ɛla kulli ḥal ad yettwasbeɣ stade, ad iqeɛɛed akkit, mais l'essentiel, d waki kan i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat. Voilà, nettkemmil. Tura nɛeddi-t ar yisallen sya u sya, tamezwarut ad d-nawi imahat ɣef wayen i d-iḍran ass-akini di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer, dagi di tmurt, di Tizi Wezzu, anda i d-ffɣen d luluf lɣaci bac ad d-beggnen d acu i bɣan di Lezzayer tajdiṭ, amek ara tili, izerfan, le respect izerfan, tikli n tmurt, aṭas n wayen i ṭṭalaben, bien sûr, win mi qqaren lḥirak. Donc, ffɣen-d ass-akini, ula d aki di Tizi Wezzu, tella-d une marche pacifique, tɛedda akken iwata, ur d-yella weɣbel fell-as. Niqal nkukra ciṭuḥ akkagi, taggara yefka-d Rebbi ṣṣwab, yuɣal-d ṣṣwab akkit gar yimdanen, kullec iɛedda akken iwata, tɛedda tmesbanit, u tfuk, lḥemdullah, tfuk di laman. Nettkemmil. Tura nɛeddi ar yiwen usali anda d asmekti n lḥaqiqa n useggas wis 32 ideg yewweḍ leɛfu Rebbi umusnaw Mulud At Mɛemmer neɣ Mulud Mɛemmri, akken teẓram, yemmut, yewweḍ leɛfu Rebbi di yiwen ubaxix n ubrid, deg ubrid n Ɛin Defla, ass n 26 furar 1989. Ass-akini llan-d wahilen neɣ des programmes akkagi de commémoration, usmekti, c'est la mémoire, commémoration, c'est lié à la mémoire. Donc, d asmekti umusnaw-akini, ama deg At Yenni, ama dakini, di Tizi Wezzu, di la Maison de la Culture, axxam n yidles Mulud At Mɛemmer. D'ailleurs, d isem-is i yewwi uxxam-akini. Deg At Yenni, d yiwen wahil ara iḍulen ɣef, pratiquement ɣef 3 yyam. Donc, d taɣiwant n At Yenni i ixedmen, i d-iheggan leqdic-akini, gar 26 ayma 28 furar-akini, 32e anniversaire, 32e commémoration de la disparition de l'écrivain Mouloud Mammeri, akken teẓram, donc, ilul netta ass n 28 décembre 1917 di Tawrirt, deg At Yenni, voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Donc, Mulud Mɛemmri yewweḍ leɛfu Ṛebbi di yiwen ubaxix n ubrid, i l'accident, imi yetteddu deg ubrid-akini, yekka-d dans une conférence normalement di Merruk. Umbeɛd yuɣal-d s ttawil akka, la route, yexdem l'accident. Donc, leqdic ɣef 3 yyam, anda ad d-tili, bon, ass-akini tebda une cérémonie d'ouverture des festivités, akka tettwalim dihina. Tella de l'exposition permanente, plus des conférences, des conférenciers, ou même azekka ad tili une conférence nniḍen, voilà, mbeɛd ad d-tili un dépôt de gerbe de fleurs di taggara, donc, la commémoration akini, ad d-tili ass n lḥedd ɣef lewhi n 10, ad sersen tamuqint ijeǧǧigen ɣef uẓekka-ines, anda yettwanḍel dinna deg At Yenni, voilà, ma tebɣam ad terzum ɣer dinna, bac ad tḥeḍrem asmekti-akini. Voilà, d wikini i d isallen i d-ḥawec ass-akini. Akka d-twalam, nejbed-d le titre i d-yexdem compétition iḍelli, à la une, Ɛemrani, Lavagne, qui remportera le duel tactique. Azekka d yiwet temlilit tameqqrant ad d-ilin deg unnar n 5 juillet. Donc, ad tt-nerju merra avec beaucoup d'intérêt, neḍmeɛ bien sûr la JSK ad terbeḥ, meɛna ilaq yiwen ad yili réaliste. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ awal ɣef wayakini, zgelli xedmeɣ-d une petite analyse personnelle ɣef wamek i ttwaliɣ timlilit azekka ara d-yilin gar Lmuludya akked la JSK. Xedmeɣ-d une analyse personnelle en ma qualité de journaliste, même si aql-i d l'intrit, meɛna mazal-aɣ nqeddec, nxeddem, sya ad nexdem lxedma-nneɣ. Donc, xedmeɣ-d une analyse personnelle, yeɛjeb-aɣ nekni, llan kra n leɛbad, ḥaca lqaɛa akken qqaren akkenni, ad d-iruḥ ur yessin ad yekteb une phrase, ad ak-id-yini dihina tmaleḍ ar da neɣ tmaleḍ ar da, tmaleḍ ar da. Xedmeɣ-d l'analyse-inu, teɛjeb-ak. D lɛali, s ur k-teɛjib ara, anef ad nwali ayen d-nniɣ, ad twaliḍ ma d-yeffeɣ akkenni neɣ xaṭi. Nniɣ-d, d acu i d-nniɣ? Ur d-nniɣ ara grand chose. Nniɣ-d belli timlilit uzekka, c'est un test. Lḥaqiqa, chaque fois, c'est un test. Mais c'est un test un peu particulier, azekka, i la JSK, bac ad d-tbeggen les capacités-ines, est-ce que elle est, tleḥḥu, ur tettuɣal ara deffir, tettkemmil, tettaẓ ar zdat neɣ xaṭi. Donc, nenna-d azekka ad truḥ la JSK ar 5 juillet, i tessen am lǧib-is, trebbeḥ-d dinna acḥal d abrid, am uxxam-is. Donc, tesɛa un élément important bac tesɛa, amek as-nini, un avantage cwiya. Twulef, terbeḥ dihina, donc le côté psychologique ad tekkes belli ur txeṣṣer ara dihina, neɣ ur txeddem ara, imahat même pas match nul, d turbeḥin ara d-terbeḥ. Tagi d tamezwarut. Tis snat, nenna-d belli Lavagne s yiman-is yenna-d belli Lmuludya, ils sont sous pression, ça veut dire ils sont diminués. C'est-à-dire, win i ara ixuṣṣen cwiya ad ruḥen avec un handicap, ṣṣḥab Lmuludya. Donc, c'est un élément en plus bac la JSK ad terbeḥ, ilaq ad terbeḥ. Donc, la somme akini akkit les avantages nniḍen i tesɛa la JSK par rapport à une net ɣer Lmuludya, nenna-yas ilaq ad terbeḥ. Donc, c'est un test belli elle est régulière, d wakini i d ṣṣeḥ. C'est-à-dire, les résultats positifs i texdem ar tura, Azekka ad d-ibin s'ils sont réguliers, neɣ ad yeḥbes dihina, akken teḍra i les équipes nniḍen. Twalam l'USMA, trebbeḥ, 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 mbeɛd teḥbes, tuqem, elle n'est pas régulière. Tura truḥ, amek i s-qqaren, tirebbuyaɛ nniḍen, rebbḥent, rebbḥent, oh, yiwet teswiɛt ɣlint. Donc, le plus important dans une équipe, c'est la régularité. Ilaq ad tili régulière. Ma trebbeḥ, daymen ad trebbeḥ, ma aṭas ad texdem match nul. Et voilà. Donc, c'est une analyse personnelle i d-fkiɣ, llan kra ttceggiɛen ama di Facebook, la page-inu, ama di les vidéos, la chaîne anda d-xedmeɣ la vidéo-nni, ad qqaren akka, kečč contre wa, kečč contre wa. Nekkni ur nelli d yiwen, ur nelli contre yiwen. Nxeddem lxedma-nneɣ, point à la ligne, il faut la respecter comme ça. Nekkni ur nettnuz ara. Nleḥḥu, nxeddem leqdic-nneɣ akken t-nwala, yeṣweb u xlaṣ. Sinon, win iwalan kra contre, ad t-id-yini. Win yettalsen kra neɣ yeṭṭef-iyi kra, yini-t-id. Mais mačči accusation gratuite, les provocations d winnat. Xḍut-aɣ tikkini, d wagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ad nkemmel akka ciṭuḥ, ad nẓer wi ara d-yessiwlen, ma d-yessiwel wabɛaḍ. Ad nkemmel ciṭuḥ. Ass-akini lḥaqiqa ɛyiɣ, mais nniɣ-as quand même ad d-awiɣ un minimum d'information. Tanemmirt. Ad rnuɣ kan un dernier point, un dernier point, bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, nniɣ-t-id déjà iḍelli, ur wen-tteffareɣ ara, yeɛni, j'envisage ad ḥebseɣ l'émission akka tt-xeddmeɣ, spécialement pour la JSK, neɣ balak je vais modifier le concept de l'émission akini, ad yuɣal ad ihedder ɣef le championnat tilɣuɣa merra, ad ihedder ɣef trebbuyaɛ nniḍen anda ad d-nettawi isallen, u diɣen yezmer lḥal ad tt-id-nxeddem s trumit, s teqbaylit, s taɛrabt, ça dépend, hein. Tura ad nwali, ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ, parce que nekki kerheɣ ad ttṛuṛuniɣ kan deg yiwet lḥaǧa, ad ttezziɣ dinna ẓẓadeɣ, nekk ur ẓẓadeɣ ara. Nekkini ticki walaɣ lḥaǧa tesɛa lfayda d lɛali, ur tesɛi ara lfayda, ḥusseɣ quelque chose akka ad bdun akk, llan kra, ḥaca lqaɛa ad aɣ-id-ssawḍen, ad aɣ-id-sprovokin. Nekkini ur ttekkiɣ ara i tidak-nni. Voilà. Takfarinas waqila i d-issawalen. Azul a Takfarinas. Azul. Azul. Amek i tettiliḍ? Azul fell-ak. Ça va? Amer ad d-ɛiwdeḍ ad k-id-ṭṭfeɣ s vidéo dakini. A gma, ça va? Nniɣ-ak ɛiwed-d ad k-id-ṭṭfeɣ s vidéo syaki. Amek? Nniɣ-ak ɛiwed-d ad k-id-ṭṭfeɣ s vidéo syaki. Ɛiwed-d. Ɛiwed-d, ih. Voilà. D'accord. Ɛiwed-d, ɛiwed-d l'appel. D'accord. D'accord, ṣaḥa. Arǧi-d ad d-ssaliɣ nat, ur yeftiḥ ara. Arǧi-d, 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 a Takfiri. Arǧi-d ciṭuḥ, arǧi-d. Arǧi-d ad fetḥeɣ le Viber. Arǧi-d. Ay, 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 ay. Arǧi-d ad fetḥeɣ le Viber. Ɛiwed-d tura. Tura ɛiwed-d. Tura ɛiwed-d. Et voilà. J'espère que ad d-yeffeɣ. Ur d-ikcim ara wabɛaḍ nniḍen. Aya, ruḥ. Ur d-yeffiɣ ara daki. Oh, ibluki système ɛni. Anda-k? Anda-k a Takfarinas? Ur d-teffiɣeḍ ara. Ur d-teffiɣeḍ ara. D-fiɣ ara, n'arrive, ah. Voilà. Aywa, tura akkagi ṭṭfeɣ-k. Ad tkupiḍ. Ad tkupiḍ. Ɛiwed-d a Takfarinas, ɛiwed. Ɛiwed-d. Ɛiwed neɣ ad k-in-ssiwleɣ. Ẓer lḥal Viber akken i waqil. Ay, ay, ay. Voilà. Voilà, un instant. Oui, Dali. Allô? Allô? Anda akka teqqel? Anda akka teqqel? Anda akka teqqleḍ Takfarinas, tkupiḍ? Ya, kupiḍ. Désolé. N'arrive pas. Kupiḍ. Tkupiḍ. Ad tkupiḍ a Takfarinas. Ah. Voilà. Tettkupiḍ. Azul, chaque fois tettkupiḍ, ur ẓriɣ ara acu ɣef akkagi. Allô? Ar ɣur-k, nekkini, dagi telḥa am ssaɛa. Wallah, walaɣ, ḥusseɣ belli tettkupi. Raju-d kan ad d-qelbeɣ, nniɣ-ak raju-d kan ad d-qelbeɣ Viber-nni parce que, voilà. Ah, waqila, aseggas mi netteqqen wasif. Ah, système akkagi, hein. Voilà, système akka ileḥḥu. Système ileḥḥun akka. Mulu, mulu. Voilà. Mulu, mulu, am tmurt-nni. Allah ɣaleb, xaṭi, non, d amikru-inu i yeɛyan. C'est le micro-inu i yeɛyan, Takfarinas, alors, ça pose akkagi problème. Amek, ça va? Ça va, cwiṭ fell-awen. Ça va, ça va. Aql-aɣ nettergigi. Wallah, nettergigi, azekka, ça va être un peu difficile. Ah, ça va être difficile, ça va être difficile. Oui. Eh, ça va être difficile, mais nekkni aql-aɣ quand même, on est dans la bonne voie. Oui. Des bons résultats. Oui. Ça va. Oui, oui. On va continuer, on va continuer. Amek i d-yenna l'entraîneur. Absolument. Inchallah, s leɛqel. Ɣef wacu? Yak, bɣiɣ ad d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef Dda Lmulud. Bien sûr, bien sûr, asawaḍ ɣur-k. Y a pas de problème. Ah, fell-as yeɛfu Rebbi, parce que là, Bien sûr. Ah, parce que ça me touche beaucoup, parce que à chaque fois, ma d-yeḥḍer, Oui, oui. Lawan asmi d-disparu. Oui. Alors, ça me touche quand même, c'est quelqu'un de laṣel. Bien sûr. Et ça, c'est quand même, anda yella uqbayli, anda yella uqbayli, ça le touche quand même, c'est Bien sûr, bien sûr. Atan asawaḍ ɣur-k, d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, pas de problème. D lɛali, ad t-id... Mi d-nniɣ kan, f l'accident, kun lebɣi, xaṭer, c'est pas un accident, xaṭer ṭumubil ur tt-yuɣ wara. C'est juste, il y avait quelque chose qui est arrivé, d lqarar ɛla kulli ḥal, parce que ayen iɛeddan iɛedda. Oui. Mais ça touche, ça touche beaucoup. U teẓra, iwessar, teṣbeḥ-d iwessar, alors, il y a quelque chose qui va pas, mais là, c'était quelqu'un quand même i ixedmen ɣef tmaziɣt, ɣef teqbaylit. Oui. Il a donné sa vie. Parce que, Oui. Même ɣef tmurt n Lezzayer, à l'époque, ɣef tmurt n Lezzayer, parce que c'est beaucoup de gens qui ont dit que mačči d amjahed, mačči d inat, mais c'est un grand maquisard. Absolument. C'est ce qu'il aura, mačči s wayen. Oui, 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 d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, d acu ara k-id-iniɣ. Alors, il faut, parce qu'il faut dire pour ces nouvelles générations, ẓren, mačči d menwala. Oui. C'est pas n'importe qui Dda Lmulud. Oui. Quelqu'un quand même qui a sacrifié sa vie i teqbaylit, i tmaziɣt. Oui. Alors, c'est très important d'être triste à chaque, mi d-yewweḍ, ad t-id-nesmekti. Ad s-yeɛfu Rebbi. Oui. Ad yesteɛfu di talwit. Xaṭer. De toute façon, ur ilaq ara yiwen ad yenker yiwet lḥaǧa, Takfarinas, Mulud Mɛemmri, Mulud Mɛemmri, l'université Mulud Mɛemmri, d isem-is. Aya akka. Les établissements phares n la ville de Tizi Ouzou, n lwilaya n Tizi Ouzou, f yisem-is i rsen. Donc, ulac wi t-inekkren, yeɛni, lḥaqiqa. Ad twaliḍ la maison de la culture, ad twaliḍ même la maison, même l'annexe, la maison de la culture, xedmen-tt c'est une annexe, ur ẓriɣ acuɣef, deg Iɛeẓẓugen, semman-tt diɣenni annexe de la maison de la culture Mulud Mɛemmri. Donc, yewwi isem-is, yella partout. Yeɛni, on peut pas nier belli ulac wi t-inekkren, ulac wi t-yettun. Voilà. Non, d nara, mais non, juste pour les nouvelles générations. Parce que oui, oui. C'est très, xaṭer d laṣel, c'est très important. Bien sûr, bien sûr. Quelqu'un, toutes les civilisations, ama latin, ama disparaître, à part nekkni. Oui. C'est très important. Oui, oui, oui. Oui. Yerna ur nesɛi un État, ur nesɛi l'armée, ur nesɛi rien du tout, mais on a existé encore. Oui, oui. C'est awal-agi. Amek? Teẓriḍ ayɣer? Parce que nesɛa nnif. Oui. C'est une question de ça. Eh, non. Et quand tu vois la civilisation avec les Romains, une civilisation romaine, il y en a, ils sont disparus. La langue latine disparaît. Mais rien n'empêche, nekkni mazal on existe. Des millénaires, des millénaires. Absolument. Et c'est pour ça il faut souligner, xaṭer il y a peut-être des jeunes, la nouvelle génération, ur ẓran ara meqqar, ur ẓran ara acu d azal-is. Oui. Mais Mulud Mɛemmri, Dda Lmulud, d laṣel, mačči qqaren unnas, d laṣel. Absolument. D awal lɛali. Fell-as yeɛfu Rebbi, yeɛfu di talwit. Akka. Tanemmirt, tanemmirt-ik, Takfarinas. Ad uɣaleɣ ɣer lmatch n uzekka. Oui, oui. Ad uɣaleɣ ɣer lmatch n uzekka, ad rnuɣ kan awal ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-as. Ma d lmatch n uzekka, lukan d lebɣi ad nerbeḥ, parce que aql-aɣ quand même, on a un bon groupe, et puis aql-aɣ le moral au beau fixe, amek qqaren. Oui. Normalement, yerna le 5 juillet, Mouloudia toujours quand même, on fait des bons résultats. Oui. Lukan d lebɣi ad nawi les 3 points, on va continuer dans la bonne voie. Ncallah, ncallah, ad naweḍ ar lebɣi-nneɣ, voilà, bien sûr. Normalement, tesɛa la JSK, tesɛa tous les atouts pour gagner azekka. D ayen i d-nniɣ, llan wid i k-yennan acuɣef i d-tenniḍ akkagi. Tesɛa tous les atouts bac ad terbeḥ azekka. Tamezwarut tella sur de bons résultats. Lmulud. Ah, non, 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 tura ad d-nini. A Takfarinas, a Takfarinas. Ilaq yiwen ad d-yini ṣṣeḥ, neɣ tebɣam ṣṣeḥ, neɣ ad netteffer ɣef yiman-nneɣ. Tella la JSK, elle est sur de bons résultats. Lmuludiya, elle est sur de mauvais résultats. Akka. Je suis d'accord, mais le football, c'est pas du science exacte, mais c'est pas des maths. Non, mais nenna-d tura, si elle est régulière dans son niveau, et cetera, normalement, azekka ad d-tawi un bon résultat. Voilà. D ṛṛay-iw, c'est mon point de vue. Eh ben, nekk hedreɣ-d akkagi s wul-iw, non, sxedmeɣ leɛqel-iw, ufiɣ belli même winnat, l'entraîneur Denis Lavagne, yenna-yas, c'est le Mouloudia qui est sous pression. Yenna-yas, nekkni, on a, ur nesɛi aucun joueur suspendu, ḥaca Ben Chira qui est blessé. Tout le monde, il est apte à jouer. Donc, le stade 5 juillet, le stade 5 juillet, dinna la JSK, am ticki deg uxxam-is, am ticki 1er novembre i tleɛɛeb. Surtout contre le Mouloudia. Donc, d acu, ah, tura, voilà. Ad teg Rebbi d awal-ik, a Dda Muḥ. Eh ben, nniɣ-t-id akka, llan wid ur ikunṭan ara. Llan wid ur ikunṭan ara. Tura nekkni ad teg Rebbi d awal-ik. Ncallah, ncallah. Wid ad rjun azekka. Ad rjun azekka. Ih. Ad rjun azekka. Ayla deg-s. Nniɣ-ak llan wid i, C'est ça qu'on souhaite. C'est ça qu'on souhaite. Ad t-yeg Rebbi, ad t-yeg Rebbi d awal-ik, dagi, ncallah, dagi nebɣa. Ma teffeɣ targit mxalfa, c'est autre chose. Ok. Ncallah, ncallah. Nekkini, bon, nenna-t-id akkagi, espérons ad terbeḥ. Voilà. Ok, Dda Muḥ, ça afud igerrzen i la JSK, bon courage, et bon courage. Ah, ad nerbeḥ azekka, et puis on va continuer dans la bonne voie. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Aya, bye bye. Tanemmirt. Bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Allez, ttḥadaret iman-nwen. Ttḥadaret iman-nwen. Ttḥadaret iman-nwen. Slama. Ṣaḥa. Akka, twalam, ma tenniḍ-d kra. Ma tenniḍ-d awal akka, ad k-inin kečč teddiḍ akka, ma tenniḍ-d awal akka, ad ak-inin teddiḍ akka. Ur ẓriɣ acuɣef. Tanemmirt-nwen, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ass-agi neɣ kan Takfarinas, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ncallah ad terbeḥ la JSK, anda Brahim Babouche, Brahim ad t-id-sɛeddiɣ. Azul a Brahim, acu i tt-yuɣen la caméra-inek teqleb? Teqleb. Ah, teqleb la caméra. Voilà, qɛed-itt-id. Voilà, akkenni, mais elle est floue. Elle est floue. Elle est floue. Elle est floue. Ah. Caméra-agi. Ah, floue. Akkenni s... Caméra-agi. Akken... Ad sfeḍ caméra-agi. Voilà, d'accord. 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 Tura akkenni c'est bon. Akkenni c'est bon. Akkenni c'est bon. Aywa, c'est... Lɛeslama-k a Brahim, amek i tettiliḍ? Lɛeslama. Allah, alḥemdulillah. Amek? Nekkini sɛiɣ concurrence deg uxxam. Wallah. Nekkini mi Muludya, nekk JSK, arwaḥ ṭṭef-itt keččini tura azekka. Twalaḍ tura? Aywa, nti lili Buzerriɛa, nti lili akked Muludya, ruḥ akked Muludya. Skif d l'attaque pas gar-awen. D l'attaque. Ah, kas-qqareɣ ad terbeḥ Muludya, JSK ad terbeḥ Muludya. Ah, nekk yid-s tura ccek d uɣerda. Ay, ay, ay. Ah, kas xedmeɣ uqcic-agi-inu. Ah, wi ḥemmel Muludya, uqcic-agi-inu. Maɛlic, xaṭ. Aha, anef-as, anef-as ad iḥemmel ayen yebɣa. C'est son droit. Ah, son droit. C'est son droit ad iḥemmel ayen yebɣa. Voilà. Hadi hiya. Amek i tettwaliḍ lmatch azekka, a Brahim? Ɛeddi lmatch-nneɣ, JSK neɣ kullec ad tt-iḥebsen. Dayen, tlansa. Démarré. Dayen, ha? Twalaḍ? Ah, wa, moteur démarré. Dayen, a Dda Muḥemmed Saɛid. Ah, wa, JSK kullec ad tt-iḥebsen. Dayen, ha? Kečč ad tefkeḍ ṛṛay-ik, ad fkeɣ ṛṛay-iw, kul yiwen ad yefk ṛṛay-is, kul yiwen d ṛṛay-is. Oui, oui. Absolument. Oui. Ncallah. Oui. Ah, wa, JSK kullec ad tt-iḥebsen, a Dda Muḥemmed Saɛid. Dayen, ha? Aql-ik tdimariḍ di Wejima. Oui. Aql-ik tdimariḍ di Wejima. Ṣṣeḥb n Bujima akk ad ssawalen. C'est vrai. Ad d-yernu Firu Maǧid. Ad d-yernu wayeḍ. Twexxreḍ bezzaf i la caméra. Ad twexxreḍ bezzaf i la caméra, ruḥ-d ar tlemmast. Voilà, akkenni, akkenni c'est bon. Aywa. Voilà. Aywa. Eh oui, Takfarinas si Lkanada i d-issawel, voilà. Netta ur yumin ara mliḥ, ha? Acu? Netta ur yumin ara mliḥ ad terbeḥ la JSK azekka. A weddi, l'entraîneur-nni n Muludya, ilɛeb kan la défense. Ah oui. L'attaque. Nekkini teɛǧib ara Muludya akk ilɛeb-itt. Am i tleɛb deg Maṣer, am i tleɛb 5 juillet. Tleɛb la défense, ccɣel n Saɛdan. Asmi tella l'équipe nationale Saɛdan, amek ilɛeb la défense. Oui. L'équipe ma tleɛb la défense, mais par contre, nekkni fi milieu de terrain, nesɛa milieu de terrain tleɛb mliḥ. Oui, oui. Ṣṣeḥ d milieu de terrain. Ma yili milieu de terrain idegger ar zdat, ad d-yawi les buts. Muludya, ma twaliḍ tzedmeḍ-as ar zdat deg umezwaru, ad k-teqqim kan ar deffir, tleḥḥu ara, tavansi ara, tavansi ara ar zdat. Oui. Muludya txeddem kan la défense ad tleɛb. Eh ben, tleɛb, tesɛa les contre-attaques, imi teǧhid ara. Ncallah, ihi, ncallah azekka ad terbeḥ. L'entraîneur-agi d-wwin ccɣel nesɛeddan. Ah oui, hein. La défense. Donc, ur ileɛɛeb ara bac ad yerbeḥ azekka. Ad d-yernu ad d-yas Maǧid ad d-yefk ṛṛay-is daɣen. Oui, Maǧid. Ah oui, ilɛeb kan la défense, ah. Oui, oui. Les matchs ruḥen akk llin. Ncallah. Maǧid ad d-yefk ṛṛay-is. Atan yefka-ak-d ṛṛay, yefka-ak-d l'histoire n JSK tikkelt. Atan idimari s l'histoire n JSK tikkelt. Ah, twalaḍ, yewwi-tt-id zgelli, bien sûr. Ah oui, yewwi-tt-id akk. Ixdem-d un bon travail. C'est un bon travail. Voilà. Lara yewwi-tt-id, amek wasmi tebda, ama d tura. Absolument. Maǧid, awa Maǧid, awa, yessiki-d ixeddem leqdic lɛali yid-neɣ, wallah lɛali. Eh oui. Ah, kok, da, mmi-s n tfamilt Maǧid, am netta, am lfamilya, ça fait quelque. Absolument. D argaz lɛali, wallah, d ṣṣeḥ. Ah oui, d argaz lɛali, wallah. Mačči ḥaca, mačči ḥaca netta. Wallah. Taddart, deg Wafir, taddart akk ttcekkiren-t lfamilya-nsen. Oui, oui. Yettbin, yettbin. D arraw, la, la, d arraw n tfamilt, akk, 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 akk. Absolument. Amek llan? Ad t-isdum Rebbi, ad t-iḥrez Rebbi. Ncallah. Voilà. Ad isqu Rebbi timatal-is. Aw ta mmi-s n tfamilt, akk, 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 am jeddi-s urwaḥ. Ncallah. La jeddi-s urwaḥ, d arraw n tfamilt, ḥemmlen ṣṣeḥ, ḥemmlen ṣṣeḥ. Oui, oui. Kerhen lekdeb. Absolument. Am kečč, am kečč, anda yella lmacakil ad yerwel, anda yella lmacakil ad yerwel. Ah, oui, oui. Yesɛa lḥeqq. Anda yella lmacakil ur skiɣ ara. Ini-as kun lmacakil ur skiɣ ara, aya, rewla. Absolument. Ah, ouais, bien sûr. Yesɛa lḥeqq. Mais nniḍam, amek i ɣ-d-teqqareḍ, amek i ɣ-d-teqqareḍ a Dda Muḥemmed Saɛid, ad ɣ-teǧǧeḍ, amek i ɣ-teǧǧeḍ akka? Wellah, ḥeqq Rebbi ad ak-id-iniɣ ṣṣeḥ, wellah sfeclen kra n leɛbad, Brahim. Sfecleɣ kra n leɛbad s yir awal, s unnal, les accusations gratuites, ayennat, akka. Kini yiwen tbeddleḍ lvista, ilaq ad dduɣ d yiwen kan neɣ d wayeḍ, neɣ mulac, mulac tbeddileɣ lvista, dɣa c'est normal takini, Brahim. Nekk sɛiɣ lvista-inu, ulac wi yi-d-yuɣen, ulac wi, voilà, ulac wi yi-d-yuɣen lvista nekkini bac ad d-yini tbeddleḍ lvista neɣ ayen. Nekk ttedduɣ d ṣṣwab, anda yella ṣṣwab ad t-id-iniɣ, ad beddeɣ ɣur-s, anda ulac-it ad beɛdeɣ fell-as. C'est tout, ça s'arrête là. Hada amek ileḥḥu. Imusan-agi tbeddleḍ, imusan-agi tbeddleḍ yiwet a Dda Muḥemmed Saɛid. Meɛtub Lwennas. Deg wacu i beddleɣ? Meɛtub Lwennas i d-rsiḍ akka. Wwiɣ-d tinna winna. Tablust n Meɛtub Lwennas. Eh oui, oui, oui. Eh bien, ah oui. Eh ben oui. Tiswiɛin tlaq tinna. Yenna-yak bnadem ur, qqaren bnadem ur yerbiḥ, ma ur yelli d uqbiḥ. Yewweḍ-d ani qbiḥ tura ula d nekkni. Voilà, puisque d akka ileḥḥun, ani qbiḥ. Yella uyamir yerbiḥ. Uyamir yeqbiḥ, d lawan qbiḥ tura. Ɛerf-d leɣnaya-agi a Dda Muḥemmed Saɛid. Ḥemmleɣ-tt mliḥ leɣnaya-agi. Bien sûr. Ḥemmleɣ mliḥ. Taddart ma tḥemmel ccta, ccta. Win mi yeɛǧib ara lḥal, ad yeffeɣ. Yettwali ara, yettabaɛ ara. Wallah a sidi, tura nekkni. Nekkini ur k-ɛǧibeɣ ara. Oui. Beɛd, xlaṣ. Akka i s-neqqar i kra, ur yiwen, Teɛǧib ara, ur yi-d-qqar ddiɣ d wa neɣ ddiɣ d wa. Nekkini anda yella ṣṣwab ad dduɣ yid-s. Deg zik-iw akka i leḥḥuɣ. Ddunit-iw kan. A Dda Hada ma kan. A Dda Muḥemmed Saɛid, teddiḍ d lḥeqq. Anda yella lḥeqq ad dduɣ. C'est comme ça. Ṣṣwab. Akka teddiḍ d lḥeqq. Nekkini, nekkini semḥ-iyi, la direction-agi nekkini. Ur ssineɣ ara nekkini. Oui. Nekk asmi d-usiɣ, ferǧeɣ premier match, asmi d-nlɛeb akked Belɛebbas, nerbeḥ 1. Asmi yeččur lmatch, yeččur lmatch. Oui. Premier jour, lliɣ ḥeḍreɣ i Tizi Uzzu, akken i ḥeḍreɣ deg lmatch, neɣ deg lestad, lestad nekcem baṭel. Voilà. Yexdem waḥed quatre matchs akken i baṭel, asmi kmaṣaɣ akken, nlɛeb akked Belɛebbas. Oui, oui. Baṭel. Oui. Yeččur le stade, yeččur le stade ama yegguma ad yernu. Oui. Nerbeḥ Belɛebbas 2-1. Nelɛeb f la relégation. Nerbeḥ Belɛebbas 2-1. Ṣubbeɣ-d nekk vacances, ruḥeɣ vacances uɣaleɣ. Deg wass-nni ar ass-agi ur ɛad uɣaleɣ. Voilà. Eh oui. Les anciens joueurs, am Miloud Ɛibu, donc, ssneɣ-ten si zik, widak banen. Mi ssneɣ-ten bac di stade. Absolument. Mi bac ddusreɣ-ten, ur ddusreɣ ara. Oui, oui. Yusa-d Crif Mellal, yusa-d Crif Mellal i lweqt n ddiq. Oui. Ulac wi d-yewwin iṣurdiyen, ulac wi d-yewwin idrimen, ulac wi d-iḥewsen fell-as, rewlen akk, ǧǧan-t weḥd-s. Oui. Asmi t-walan, yuɣal-d ixeddem bon travail, yessexdem-aɣ-d, yerra-yaɣ-d JSK amek tella, tuɣal deg ubrid lɛali, tura daɣen mi tt-walan tuɣal deg ubrid, tesɛa cwiya frankat ɛla berra, bɣan ad tebɛen, ad xserwin JSK-agi. Oui. Nekk Crif Mellal, nekk président-agi n tura, amek i yella, wah, yeɛǧeb-iyi nekkini lxedma-s. Oui, bien sûr. I teɛǧib ara, mi teɛǧib ara lxedma-s, i teɛǧib ara lxedma-s. Oui, absolument. Teɛǧib ara, teɛǧib ara, bṣeḥ teɛǧib-iyi lxedma, teɛǧib-iyi lxedma. Nekk d ṛṛay-iw, kečč d ṛṛay-ik. Absolument. Chacun est libre. Kul yiwen yesɛa Ṛebbi fell-as. Oui. Bac nekkini ad reggmeɣ, neɣ ad ruḥeɣ ad xedmeɣ aya d lɛib. Absolument. I teɛǧib d ara ɣawen ad truḥ. Muḥend Crif Ḥennac, ad t-yerḥem Ṛebbi, nekkini cfiɣ deg ungaru-nni, ulac les supporters, le stade d ilem. Oui. Ulac, ulac, ulac lɣaci. Ad tkecmeḍ ɣer stade, llan waḥed 30 lɛibad, 40 lɛibad. Ulac, d ilem. Oui. Asmi d-yuɣal président-agi, tilawin, les familles, le stade yeččur, yettruḥu akk ɣer tudrin, c'est un plaisir. Tuɣal-d ar ubrid, lḥemdulillah. Mada bina ad tkemmel akka, a sidi. Bien sûr. Mada bina nefṛeḥ nekkni, win irebḥen yefṛeḥ. D awal lɛali, absolument. Nekkini ad sɛuɣ ayetma, nekkini bennun, i tmurt bennun. Ferḥeɣ-as mi bennun. Oui. D gma i xedmeɣ, d gma, ad t-ɛawneɣ. Ça fait plaisir. Bien sûr. Mais nekkni xaṭi, nekkni xaṭi. Ma as-ibnu yiwen, as-iḍegger abɛaḍ iqaccaren neɣ daxel lqermud, neɣ daxel tawwurt bac yettkemmil ara lbenya-nnes. Xaṭi. D awal lɛali. Ad k-iɛawen, ma tzemreḍ ad tɛawneḍ, ɛawen-it. S wawal iẓiden, ad tɛawneḍ, ma tɛawneḍ, am ulac a gma, eǧǧ irgazen ad xedmen. Absolument. Llan lɛibad ruḥen, 19 n sna, 18 n sna, mecṭuḥen, ssinen ara l'histoire n JSK même pas. Oui. Ad d-iruḥ ad k-yini akka, nekkini akka, nekkini akka. Wali qbel ar deffir-ik a winnat, mačči tura zdat ad twaliḍ kan, tura zdat ad twaliḍ. Aḥker ar deffir wedrar, mačči yellan. D ṣṣeḥ. Akka a Dda Muḥend Saɛid, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak. Ba, tanemmirt-ik. Akina, lḥemdullah, am ṣṣḥab. Tanemmirt-ik. Acu i d-yerra wagi, tlat? Ass kan, ass kan. Ass kan ar dagi. Acu i d-yewwi ɣur-i, ya? La, la, ur tesɛedday ara lmusiqa. Xaṭi, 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 lmusiqa. Xaṭi, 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 xaṭi. Xaṭi lmusiqa. Xaṭi lmusiqa. Yewwi-yi-d Lmuludya ɣer ɣur-i, yid-s kan Lmuludya. Maɛlic. Derwic. La azekka ad t-ddzeɣ, la kun axeṣṣar ad t-ddzeɣ, ad t-rẓeɣ aqerru-k. Azekka, la kun axeṣṣar ad terwi fell-as. La, ma tṣeddqem azekka. Azekka ma tṣeddqem azekka. Akka, Dda Muḥend Saɛid. Aya. La, azekka ad t-ddzeɣ, wagi azekka, ay tu akk. Aya, iḍ ameggaz. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, iḍ ameggaz. Tanemmirt, tanemmirt Ibrahim, tanemmirt-ik mi d-tekkaḍ yid-neɣ, voilà. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, c'est pas la peine ad tessiwlem, axaṭer ur wjideɣ ara bac ad kemmleɣ plus que ça, hein. Ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ. On arrête dakini. Ce n'est pas la peine ad tessiwlem. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, j'envisage balak ar zdat ad ḥebseɣ, neɣ ad amélioreɣ l'émission ad tuɣal akken nniḍen. Ad wen-iniɣ kan azekka balak ad d-nili, ad nwali le match, en même temps ad d-nuɣal deg yiḍ. Ncallah ad terbeḥ bac ad tkumuntim, ad tferḥem, et cetera. Wa d-nuɣal s lazekka surtout, Dimanche Soir Foot akked gma-tneɣ Rachid Ḥamutan. Voilà, d waki kan ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, surfet-iyi, ad ḥebseɣ le système-agi dakini. Lunas Naṣar, suref-iyi. A Naṣar, suref-iyi, il faut que j'arrête. Azekka, ncallah. Azekka, ncallah, ma tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ ad d-tekkeḍ yid-neɣ, Naṣar, semmeḥ-iyi, ha? Semmeḥ-iyi. Ar azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nuɣal, ad d-nawit ɣef winat, ɣef wayen ara d-yeḍrun akked tilɣuɣa. Llant rebɛa temliliyin, gar-asent tin n la JSK akked Lmuludya. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Ɣelṭeɣ, ɣelṭeɣ la musique ara wen-id-sɛeddiɣ. Voilà la musique ara d-iɛeddin. Azul Dda Muḥend Saɛid, azul leḥbab-nneɣ, amek tettilim, ça va? Voilà, wa tikkelt nniḍen, avec une autre vidéo bac ad wen-d-hedreɣ ɣef temlilit n uzekka gar ilmeẓyen n Leqbayel akked l'MCA-nni. Donc, uqbel kan ad ɛeddiɣ ad nehder ɣef lmatch-agi, bɣiɣ kan ad ken-id-smektiɣ cwiya imsefliden-nneɣ, tarbaɛt-agi-nneɣ, acu umezruy yesɛa. Donc, akken ẓren Ilmeẓyen, amek tettilim, ça va? Voilà, wa tikkelt nniḍen, avec une autre vidéo bac ad wen-d-hedreɣ ɣef temlilit n uzekka gar ilmeẓyen n Leqbayel akked l'MCA-nni. Donc, uqbel kan ad ɛeddiɣ ad nehder ɣef lmatch-agi, bɣiɣ kan ad ken-id-smektiɣ cwiya imsefliden-nneɣ, tarbaɛt-agi-nneɣ, acu umezruy yesɛa. Donc, akken ẓren akk belli qqaren-as Jeunesse Sportive de Kabylie, donc la JSK. Tarbaɛt-agi txelq-d le 2 août 1946, tusa-d première division en 1969, donc issu depuis tuɣal la deuxième division, donc mazal toujours. Donc l'entraîneur qqaren-as Denis Lavan, le président c'est Chérif Mellal. En 1946 et 1974, donc qqaren-as JS Kabylie. Ensuite, après, Denis en 1974 et 1987, anda s-qqaren JS Kawkabi. Après 1987, même 1989, daɣen qqaren-as JS Tizi Ouzou, tuɣal toujours ma Jeunesse Sportive de Kabylie. Et donc, tarbaɛt-agi-nneɣ actuellement, donc, tella 12 temliliyin, xuṣṣent yani snat temliliyin yettwexren, donc deux matchs de retard contre CSC deg Ɣilizan. Et donc, terbeḥ i 12-agi setta temliliyin, temɛadal i tlata, texṣer tlata, donc tesɛa 21 tenqiḍin. Voilà, donc classée sixième classement général akka tura. Donc xuṣṣent snat temliliyin-agi. Voilà, donc tesɛa 14 les championnats, tesɛa xemsa les coupes d'Algérie, tesɛa une super coupe d'Algérie, tesɛa daɣen deux ligues des champions de la CAF, tesɛa une coupe d'Afrique des vainqueurs de coupe. Et tesɛa aussi trois coupes de la CAF, yiwet la coupe, qqaren-as la super coupe de la CAF. Donc en tout, tesɛa sebɛa les coupes d'Afrique. Voilà, donc le joueur le plus capé, c'est-à-dire c'est Aboud Miloud, yesɛa 470 sélections. Ma d le meilleur buteur, Nasser Bouiche, donc yesɛa 137 buts i d-imarka akk lkul. Alors donc, JSK asmi d-tebda 1946, tlab au sein de la Ligue d'Alger de football association, akka s-qqaren donc la FAF. Et justement, i lweqt-nni, en 1951, l'année 51-52, donc mazal ad tfus listiɛmar, anda turar les huitièmes de finale, qqaren-as la Coupe Falconet, donc JSK contre le Mouloudia. Anda tekker Mouloudia, tewta quand même 7 à 0. Voilà. Donc, ncallah ad teɣra teqsiṭ-nni. Ad nuɣal daɣen ar Lmuludiya. Lmuludiya txelq-d le 7 août, yiwen ccher, aytmaten-agi JSK. Donc 1921, donc tesɛa sebɛa les championnats, tmanya les coupes d'Algérie, tesɛa trois super coupes, tesɛa deux coupes de la Ligue, tesɛa une Ligue des Champions, tesɛa deux coupes maghrébines, donc qqaren-as Mouloudia d'Algérie. Et donc l'entraîneur-ines d Mass Ɛemrani. Donc tella 11 les matchs, tesɛa tlata temliliyin yettwexren. Donc anda terbeḥ xemsa temliliyin, temɛadal di rebɛa, texser snat, tesɛa 19 tenqiḍin. Allô. Et donc la 15e journée-agi azekka, donc allô. Tewɛer cwiya, yeɛni ɛla kulli ḥal. Bonsoir, smeḥ-iyi, hein, on a arrêté l'émission, hein. JSK irebḥen. D'ailleurs, kent smektaɣ kan, la première rencontre akk tlab Lmuludiya g JSK, c'est-à-dire un match officiel. Donc c'était le 9-12-1962. Donc la septième journée, lweqt-nni lɛeben championnat, donc c'est des groupes. Dagi stade Wekid Remḍan, donc malheureusement que le match-nni yeḥbes parce qu'il y a eu des incendies kina, tekker imawlan. Et donc même malgré JSK 4 à 3, mais après, nnejmaɛen conseil de discipline, donc anda i d-nnan timlilit-nni ad tɛawed swadda swadda, ad tt-awin, ad tt-lɛeben i le stade neutre, i tniya ad lɛeb timlilit-nni. Et donc lɛeben-tt à huis clos. I lweqt-nni après, bon, marqué Mouloudia, arbitre, marqué Zidane, ensuite après, égalisé de Saïd Koufi, donc teffeɣ temlilit, teffeɣ 1 à 1. Et donc voilà, i yellan deg-s. Donc timlilit uzekka, xaṭer tura xilla ccɣel i bɣiɣ ad d-ḥkuɣ, mais comme c'est une vidéo qui est, donc je vais pas entrer kul timsal-agi, ça veut dire, parce que ayen i d-tenna mačči drus ɣef umezruy yellan gar Lmuludiya neɣ gar JSK et tout ça. Et donc, résumé ad kra i d-yefka, yeɛni, en général, présenter-awen kra i à peu près ciṭuḥ, enfin, mačči à peu près, yeɛni, ɛla kulli ḥal, parce que les informations ṣḥant. Et donc, inchallah, d timlilit ara igerrzen azekka, inchallah, la victoire, et vive JSK, vive JSK, ɛla xir ar tufat. Allô ? Allô, oui. Ça va, lḥemdullah, aniwa i d-yessawalen?